צאלמער דף פ"ז עמוד ב' אינגאנצן אונטן תא שמע. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן חנה זכרי' עליו השלום די מאן די טעלעפאן sponsor רבי שלמה לכבוד התורה ולומדיה. so די גמרא פרעגט פון די סיפא אויף די ווערטער פון רב און שמואל. רב און שמואל האבן געזאגט, די ברייתא זאגט אז כור בשלושים סאה בסלע איז יעדע איינס as you go along האסטו עס קונה געווען. תא שמע, זאל די פושט זיין א פון א ברייתא, וואס האבן געלערנט אז השוכר את הפועל לעשות עמו לגורן, א דינגטע ארבעטארער זאל ארבעטן מיט אים during די season, ווען די תבואה גייט זיין גרייט, גייט ער ארבעטן פאר אים, but ער געבט אים די געלט יעצט, ער געבט אים די געלט ahead of time, פאר מען הייבט אן צו ארבעטן, לאמיר זאגן מען האלט יעצט חודש ניסן, די season איז אין אייר אדער אין סיוון, און ער זאגט אים היום בדינר, ער צאלט אים יעצט אין ניסן א דינר פאר יעדן טאג פון די דרייסיג טעג פון די גורן, so he's setting a price now for later. פ"ז עמוד א', ולגורן יפה סלע, during די season פאר די זעלבע ארבעט וואלט מען געצאלט פיר מאל אזויפיל per day, מען וואלט געצאלט 4 דינר, א סלע איז 4 דינר, דעמאלטס וואלט מען געצאלט פיר מאל, נאר די פועל איז מסכים ער קען באשטיין, ער דארף יעצט האבן געלט צו פירן זיין משפחה, I'll give you a lower price, pay me now and I'll give you for a quarter of the price, ווייל ער געבט אים יעצט די געלט, איז די הלכה, אסור ליהנות הימנו, דער בעל הבית טאר נישט הנאה האבן פון די ארבעט פון די ארבעטארער, פארוואס? ווייל עס זעט אויס אזוי ווי ריבית, ער געט עס אזוי ווי הלוואה, ער געט אים די געלט up front, די reason פארוואס ער געט עס אים cheap, ווייל ער געט אים די געלט יעצט, so לכאורה איז עס ריבית. אבל אם שכרו מהיום בדינר ליום, if he started working already פון היינט, even though ער געט אים סאך א lower פרייז, ולגורן יפה סלע, מיט דעם אלעם מיט איז עס מותר, פארוואס? ווייל ער האט שוין אנגעהויבן ארבעטן פון יעצט, איז עס איין לאנגע ארבעט, there's no money up front, איז נישטא קיין איסור ריבית. לאמיר טראכטן איינער גייט אריין אין א grocery store, און דער ער זאגט פאר דער בעל הבית זאגט אים האלא געב מיר יעצט 20 דאלער, סוף וואך גיי איך דיר געבן פיר boxes, פיר cases פון מילך. Would be a problem, ווייל ס'זעט אויס אזוי ווי ריבית, ער צאלט אים ביליג ווייל ער ווארט פאר אים אנצובאקומען די goods. ווייל טאמער זאגט אים געב מיר יעצט 20 דאלער און איך געב דיך פיר boxes פון מילך איז נישט קיין ריבית. What's wrong? I gave you a discount, that's not ריבית. ער באקומט יעצט די געלט, ער נעמט יעצט די goods, there's no שכר המתנה, ס'איז נישטא קיין שום זאך וואס ער צאלט מער ווייל ער ווארט, that's not a problem. די זעלבע זאך דא אין די ברייתא, אויב ער געבט אים פאר די ארבעט א סכום, א ביליגע סכום, און ער הייבט ערשט אן צו ארבעטן ווען די season גייט אנקומען, דעמאלטס איז א שאלה פון ריבית. But אויב ער ווארט גארנישט און ער הייבט אן ארבעטן פון היינט, איז no המתנה, איז נישטא קיין שאלה פון ריבית. שליסל חלה. יא. Separate הלכה, ס'איז די פוסקים זענען busy דערמיט. ס'איז א real issue. So די גמרא ווייזט, ואי סלקא דעתך, אויב ס'איז אמת אזוי ווי רב און שמואל האבן געזאגט אז כור בשלושים, סאה בסלע אני מוכר לך, איז א ראשון ראשון קנה, יעדע איינס וואס ער האט אריינגעלייגט דארטן, יעדע סאה איז considered אזוי ווי א separate sale. דעמאלטס הכא נמי, ביי די פועל וואס ארבעט, ווען ער הייבט אן די ארבעט פון היינט, כמה כמה מיפסק פסיק, יעדן טאג ווען ער ארבעט איז א separate sale, א separate day, קומט אויס למעשה צאלט ער אים נאך אלץ ahead, it should be a problem. So ווען די ברייתא זאגט מהיום מדינר ליום ולגורן יפה סלע איז מותר, אמאי, למעשה איז giving אים א better price, והוא אגר נטר והוא אגר נטר ליהי, ער געבט אים געלט ווייל ער א ביליגערע פרייז ווייל ער געבט עס אים up front, קומט אויס ווייטער א שאלה פון ריבית, what if every day is a separate entity, the thirtieth day is for 30 days down, and you giving אים the 30 day down, וואס גייט זיין during the season וואס געווענליך וואלסטו געצאלט פיר מאל די פרייז, you giving אים א discount because I'm giving you, he's giving you the money now. I don't think that's שכר המתנה, איך מיין דאס איז א, you're locking him in, he's committing to the job. He's not giving you a better price for waiting. What do you mean? The deal is the deal. I'm gonna give you a better price if you lock it in now, whatever it is. Getting a if you, if The you're whole getting point a is he's hiring him, gonna give you a price. You פרעגט גוט, you פרעגט גוט, ווייסט נישט. Not the first time you got me. אמר רבא. אמר רבא, זאגט ער, זאגט דער רבא, ותסברא. לכאורה, what are you comparing? Why is this שכר המתנת ממון? זלזולי בשכירות מיהו, ס'איז עפעס א פראבלעם צו געבן א discount ווען מען צאלט, אפילו אויב ער געבט אים געלט upfront אין ניסן. און ער הייבט נישט אן ארבעטן ביז די season, ביז די season, נישט ביז די season, ביז די season מיט די רייסע נישטא קיין איסור ריבית, ווייל דאס איז די נארמאלע זאך וואס ארבעטארערס טוען, זיי האבן נישט וואס צו עסן, זאגן זיי hire me now and I'll give you a better price. So מיט די רייסע it's not a problem. די אלץ וואס ער באקומט פון די בעל הבית הייסט אזוי ווי א ריווח, ממילא לאזן, אראפלאזן די פרייז הייסט נישט אזוי ווי ער האט געגעבן די בעל הבית געלט, איז נישטא קיין שאלה פון ריבית. פרעגט די גמרא צוריק, אויב דו זאגסט אז giving a cheaper price is not a problem פון ריבית, מאי שנא רישא און מאי שנא סיפא? וואס איז די חילוק פון די ברייתא פון אנהייב און סוף? פארוואס אין די סיפא ווען די ארבעטארער הייבט אן ארבעטן היינט זאגסטו it's okay to give a discount? No חשש פון ריבית. פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין ריבית ווען דו געבסט א ביליגערע פרייז. די רישא ווען ער הייבט נישט אן ארבעטן היינט טארסטו נישט. פארוואס זאל מען נישט זאגן there's no problem by giving a cheaper price? זאגט די גמרא רישא דלא קא עביד בהדיה מהשתא, די רישא האט ער נאכנישט אנגעהויבן ארבעטן פון יעצט. מיחזי כי אגר נטעא להו, ס'זעהט אויס אזוי ווי ריבית, אז ער געבט אים געלט upfront, ער געבט אים א ביליגע פרייז, that's a problem. ממילא even though ס'נישט אסור מן התורה, חזל האבן מחמיר געווען ווייל ס'זעהט אויס אזוי ווי ריבית, נישט מדין תורה נאר א עקסטרע חומרא בעלמא. סיפא דגביד בהדיה מהשתא, סיפא ווי ער ארבעט פון יעצט he starts immediately, לא מיחזי כי אגר נטעא להו, זעהט עס נישט אויס אזוי ווי שכר המתנת ממון ממילא האט מען נישט מחמיר געווען. געשטאנען אין די משנה ואם היה מחובר לקרקע, טאמער ס'איז געווען די פשתן was still connected, ותלש כל שהוא האט ארויסגעריסן אפאר הארעלעך פון די פשתן, קנה האט ער קונה געווען די גאנצע batch. זאגט די גמרא משום דתלש כל שהוא קנה האט ארויסגעריסן אביסל פון די גאס פון די קרקע האט ער שוין קונה געווען די גאנצע זאך, לכאורה האט נאר מושך געווען וואס ער האט געשלעפט, וויאזוי קען ער קונה זיין די גאנצע פשתן פון די פעלד? אמר רב ששת הכא במאי עסקינן, מען רעדט דא אין די משנה דאמר ליה, דער מוכר זאגט פאר די לוקח, לך גיי, יפה לך קרקע כלשהי, מאך שיין א קליינע שטיקעלע קרקע, וקני כל מה שעליה וועסטו קונה זיין אלעס, so מיט דעם וואס דו רייסט ארויס אביסל, האסטו מייפה געווען די קרקע, האסט געמאכט גרייט צו אקערן, האסט געמאכט א א upgrade צו די פעלד, אויב אזוי איז א רעגולער קנין חזקה וואס ארבעט אויף די גאנצע פעלד, so even though עס איז נאך אלץ connected, האסט טון עפעס פאר די benefit אויף די פעלד, האסטו קונה געווען די גאנצע פעלד מיט חזקה. די הייליגע משנה, המוכר יין ושמן לחבירו, איינער פארקויפט וויין און אויל פאר זיין חבר, והיקרו, ס'איז טייערער געווארן אינצווישן, או שהוזלו, ס'איז ביליגער געווארן, so טאמער ס'איז טייערער געווארן, וויל די מוכר חרטה האבן, ער וויל אים קענען טשארדזשן די העכערע פרייז, אויב ס'איז ביליגער געווארן, וויל די לוקח ארויסבאקן, he wants the cheaper price, איז אם עד שלא נתמלאת המידה, אויב מ'האט נאכנישט אנגעפילט די measuring cup, איז באלאנגט עס נאך למוכר, it's still in the process of selling, באלאנגט נאך די גאנצע זאך צו די מוכר, מען קען די ממילא די sale didn't happen, ביידע קענען חרטה האבן. מען זאל רעדן וועגן, מען רעדט, אונז ווייסן נאכנישט וועמענס קאפ ס'איז, אבער טאמער ס'איז נאכנישט, מען האט נאכנישט אנגעפולט די כלי, קען איז באלאנגט עס נאך פאר די מוכר, יעדער איינער קען חרטה האבן. משנתמלאת המידה, אויב אזוי ווען ס'איז שוין אינגאנצן פול געווארן באלאנגט שוין וואס איז אינעווייניג פאר די לוקח, די sale איז over, קען מען נישט חרטה האבן, פארשטייט זיך די לוקח קען חרטה האבן, אבער די מוכר האט נישט קיין חרטה, די לוקח קען חרטה האבן, why not? זאגט די משנה ווייטער, ואם היה סרסור ביניהן, אויב ס'איז געווען א broker אינצווישן, וואס די, ס'דא א איינער וואס ברענגט די sale פון די מוכר צו די קונה, וואס איז נארמאל פאר אים קונה צו זיין פון די מוכר און פארקויפן פאר אנדערע פאר א ריווח, he flips it, און די measuring cup איז זיין, נשברה החבית, טאמער די כלי האט זיך צובראכן, נשברה לסרסור, איז די loss, די responsibility איז פאר די broker, ווייל ער האט שוין קונה געווען די וויין ווען ס'ליגט אין זיין כלי, און מ'זאגט נישט אז ער איז די שליח פון די לוקח און די לוקח האט פארלוירן, ניין, ס'ליגט אין די סרסור'ס כלי איז ער responsible. זאגט די משנה ווייטער, וחייב להטיף לו שלש טיפין, ער דארף אויסשאקלען ס'זאל ארויסקומען דריי טראפן פון די כלי, אראפצוקומען פון די ווענט פון די כלי, אזוי ווי shampoo, ווען מ'ענדיגט די shampoo bottle לאזט מען עס איבערדרייען איבער א שעה'ן לאנג, ס'נעמט א שטיק צייט, in other words, ס'איז אנדערש ווי היינטיגע צייטן וואס אלעס ווערט פארקויפט אין ready bottles גלייך צו גיין, האט לוקח געהאט א גרויסע barrel, דער מוכר האט אריינגעברענגט זיין קליינע כלי אריין אין די store, דער seller האט אריינגעלייגט זיין medium שעפ כלי און האט אריינגעגאסן, ממילא דארף מען אכטונג געבן ס'זאל ארויסקומען פון די כלי יעדע טראפ, וויפיל דארף מען ווארטן ס'זאל זיין דריי טראפן, that will be the שיעור. ווייל אויב נאכדעם וואס מ'האט ארויסגענומען דארטן די דריי טראפן, הרכינה האט עס געלייגט אויף די צייט, ער האט עס איבערגעבויגן ומצא ער האט געזען ס'איז נאך דא עפעס דארטן אויף די bottom, צו וועם באלאנגט עס? הרי היא של מוכר, ס'באלאנגט פאר די מוכר נישט פאר די לוקח, די גמרא גייט מסביר זיין פארוואס טאקע, ווייל מסתמא איז די לוקח מוותר, ער קען באשטיין ער איז מוחל ס'זאל בלייבן ביי אים. והחנווני, איינער וואס פארקויפט וויין און אויל אין זיין store, אינו חייב להטיף שלש טיפין, דארף נישט איבערלאזן דריי טראפן, ער דארף נישט ווארטן ביז ס'קומט ארויס די דריי טראפן, ער איז אזוי busy, ער האט נישט קיין צייט, ער דארף serve ן customers, פארלאנגט מען נישט ער זאל דארטן שטיין און אויסשאקלען. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט המוכר ערב שבת עם חשיכה, נאנט צום זמן, היות ער האט נישט קיין צייט, איז פטור דארף ער נישט איבערלאזן דריי טראפן, די גמרא וועט שוין ארומרעדן לגבי וועלכע פאל רעדט רבי יהודה. נאר די רישא פון די משנה איז געשטאנען אז פאר ס'איז פול געווארן, before we didn't fill the barrel, איז די sale נאכנישט final. איינמאל מ'האט שוין אנגעפילט, האט עס די לוקח קונה געווען. זאגט די גמרא, הא מידי דמאן האט שיעור היים געפרעגט, וועמענס כלי איז דאס? צו וועם באלאנגט דער כלי ווי מ'לייגט אריין די אויל און די וויין? אילימא מידי דלוקח, אויב ס'באלאנגט פאר די לוקח, עד שלא נתמלאת המידה למוכר, פארוואס? מידי דלוקח היא, די כלי איז פאר די לוקח, everything you put in there האט ער לכאורה גלייך קונה געווען. ואלא מידי דמוכר, אויב אזוי איז ווייטער שווער, משנתמלאת מידה ללוקח, פארוואס ווען ס'איז פול גייט עס צו די לוקח, מידי דמוכר היא, די כלי באלאנגט פאר די מוכר, פארוואס זאל עס גיין צו די לוקח? אמר רבי אלעזר, אמר רבי אלעא האט רבי אלעא געזאגט, די משנה רעדט זיך במידת סרסור, די כלי באלאנגט פאר די broker אינצווישן, so ער געבט אוועק זיין כלי to whoever needs it for that time, פאר די מוכר, פאר די לוקח, so כל זמן ס'איז נאכנישט געווארן פול, who is the one that has the right to use it? די מוכר לייגט אריין די goods, אויב אזוי באלאנגט עס פאר די מוכר, נישט פאר די לוקח, איינמאל ס'איז שוין געווארן פול, די מוכר איז done, his job is over, צו וועם באלאנגט עס? פאר די לוקח, ממילא פאר דעם גייט עס צו די לוקח, אויף דעם חשבון האט ער עס אים געבארגט. ביז ס'איז פול פאר די מוכר, איינמאל ס'איז פול פאר די לוקח, ס'האט גארנישט קיין שייכות צו אים, היות ס'איז געבארגט פאר די לוקח, הייסט עס זיין זיין כלי, די לוקח'ס כלי, די לוקח'ס כלי, once it's full, ממילא האט ער עס קונה געווען. פרעגט די גמרא והא מדקתני סיפא, היות מ'האט געלערנט אין די end פון די משנה, ואם היה סרסור ביניהם, טאמער ס'איז געווען א broker, נשברה החבית, נשברה לסרסור, he is responsible. מכלל, אז ביז אהער, די רישא, לאו בסרסור עסקינן, רעדט זיך נישט וועגן א broker, פאר וויאזוי קענסטו זאגן אז די רישא רעדט זיך אויך מיט א broker? זאגט די גמרא, סיי די רישא סיי אין די סיפא רעדט מען ביידע ביי א כלי וואס באלאנגט פאר די broker. נאר וואס דען, רישא מידי בלא סרסור, דער broker האט איבערגעלאזט זיין כלי דארט, איז אוועקגעגאנגען, ער האט איבערגעלאזט פאר די מוכר, פאר די לוקח, he went home, ער שטייט נישט דארטן during די sale, ממילא זאגט מען נישט אז ער האט זיכער, ממילא זאג איך אז ער האט זיכער געבארגט פאר די צוויי, פאר די buyer און די seller, האט זיי געבארגט די כלי as needed. סיפא בסרסור עצמו, ביי די סיפא רעדט מען אז דער סרסור אליינס שטייט דארטן during די measurement, און ממילא איז די מקח אין זיין רשות, און זאג מיר, דער סרסור בארגט עס נישט אוועק פאר די מוכר פאר די לוקח, ער איז קונה די וויין פאר זיך און נאכדעם he flips it and sells it to די לוקח, און דער גייט עס קונה זיין דורך זיין כלי, היות ער האט עס קונה געווען פאר זיך, it's his, so דער סרסור if it drops איז ער responsible, so די משנה זאגט ואם היה סרסור ביניהם מיינט טאמער די סרסור איז געשטאנען דארט און he was involved, ער האט עס אריינגעלייגט דעמאלטס איז אין זיינס, איז ער responsible. געשטאנען די משנה הרכינה ומצית האט געלייגט אויף די זייט הרי של מוכר, די טראפן וואס בלייבן איבער באלאנגט פאר די מוכר. דערציילט די גמרא כי סליק רבי אלעזר, רבי אלעזר איז ארויפגעגאנגען פון בבל קיין ארץ ישראל, אשכחיה לזעירי האט ער געטראפן א חבר זעירי, אמר ליה זאגט רבי אלעזר צו זעירי, מי כאן תנא דאתנייה רב מידי, ס'איז דא עפעס א תנא וואס קען גוט משניות און ברייתות בעל פה, מען רופט אים א רב, ער זאל קענען זאגן די משנה וועגן measurements, לגבי פארקויפן oil און וויין מיט א measurement, אין other words איך האב א פראבלעם מיט אזא סארט משנה, I need help. אחוייה רב יצחק בר אבדימי האט ער האט ער געוויזן פאר זעירי רב יצחק בר אבדימי ער זאל ווייזן פון דעם משנה. אמר ליה האט רב יצחק בר אבדימי געזאגט צו רבי אלעזר, מאי קא קשיא לך וואס איז דיך שווער? האט רבי אלעזר געזאגט, תנן אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, הרכינה האט געלייגט אויף די זייט ומצתה עס איז דארטן געבליבן אביסלע טראפן, הרי של מוכר באלאנגט עס פאר די מוכר. ווייל לכאורה איז שווער פ"ז עמוד ב', והתנן אונז האבן געלערנט א משנה אין מסכת תרומה, מען רעדט דארט פון איינעם וואס האט אויסגעגאסן וויין אדער oil פון תרומה פון איין כלי צו די צווייטע, he's putting it from a small כלי to a bigger כלי, הרכינה האט עס געלייגט אויף די זייט ומצתה ס'איז ארויסגערינען, הרי זו תרומה אפילו די טראפן וואס בלייבן איבער האט א דין תרומה. whatever ס'בלייבט איבער, ס'איז דארט דא דריי, און אפילו נאך די דריי טראפן איז נאך אלץ תרומה. פארוואס? ווייל אונז זאגן ס'האט ווייטער א דין פון תרומה, מ'דארף עס געבן פאר די כהן. לגבי מכירה, דארף מען עס נישט געבן פאר די לוקח. פארוואס ביי תרומה דארף מען עס געבן פאר די כהן, ביי מכירה דארף מען עס נישט געבן פאר די לוקח? אמר ליה האט רבי יצחק בר אבדימי געזאגט צו רבי אלעזר, הא איתמר עלה, אונז האבן שוין געלערנט אויף די משנה, אמר רבי אבהו, משום יאוש בעלים נגעו בה, די reason פארוואס די מוכר דארף נישט געבן פאר די לוקח די עקסטרע וויין, די עקסטרע oil וואס בלייבט איבער, ווייל דער בעל הבית האט זיך מייאש געווען, דער לוקח טראכט נישט וועגן די פאר טראפן, ער איז עס מפקיר, ער זאגט זאל עס בלייבן, ס'איז א גרויסע טרחה, ער גייט נישט ווארטן דארטן, שיין ווארט ביז די shampoo הערט אויף צו רינען, קענסט ווארטן ביז אינדערפרי, ס'נעמט שעה'ן לאנג, אויב ער זאגט זאל עס בלייבן ביי די מוכר, מעיקר הדין באלאנגט עס טאקע פאר די לוקח, לגבי תרומה, even though דער קונה איז זיך מייאש דערפון, it's not yours to be מייאש און עס צו געבן פאר א זר, בלייבט די איסור, ביי א לוקח קען דער מענטש זיך מייאש זיין זאגן ס'זאל בלייבן ביי די seller. והחנווני אינו חייב להתיב, דער seller פון די store דארף נישט לאזן טראפן, דריי טראפן. רבי יהודה זאגט, ערב שבת, עם חשיכה דעמאלסט איז ער פטור. now, איך ווייס נישט to what רבי יהודה איז referring to, איבעיא להו, האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, רבי יהודה ארישא קאי ולקולא, רבי יהודה'ס ווערטער גייט אויף די רישא פון די תנא קמא, אז דער מוכר דארף איבערלאזן דריי טראפן, קומט רבי יהודה זאגן, כ'געב דיך א קולא, ערב שבת דארפסטו נישט לאזן קיין טראפן, או דילמא אדער קען זיין אסיפא קאי, ער רעדט ביי די end פון די משנה ולחומרא, אין other words ער רעדט אויף די תנא קמא, די חנווני דארף נישט לאזן קיין דריי טראפן, קומט רבי יהודה און זאגט א חומרא, ווען דארף ער נישט לאזן קיין דריי טראפן? only ערב שבת ווייל ער איז busy, אבער א גאנצע וואך דארף אפילו א store owner אויך לאזן דריי טראפן. גמרא תא שמע כ'וועל פושט זיין די שאלה פון א ברייתא, דתניא, רבי יהודה אומר ערב שבת עם חשיכה חנווני פטור, פארוואס? מפני שהחנווני טרוד, זעהסט אז ער קומט מחמיר זיין, די חנווני איז נישט פטור, די only exception to the rule איז ערב שבת, on that note, ערב שבת, have a wonderful שבת, thank you for listening, and have a pleasant evening. Thank you so much. אוי, שכוח. אוי, מיין, פרעג נישט קיין שאלות. You were speed.